Regimenza. Chinedu, Yeah. Do you have a girlfriend? Ah, because you be this one too. Why? Simple question. Yeah, yeah, yeah. Waiting for na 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 ya. And who told you so? It's easy. What is not easy? Just learn how to control yourself because my mind is fixed. I'm not ready to lose my virginity. Not now. At least let me penetrate. Blue balls is not easy. And besides, if I don't love you, I wouldn't have allowed you to come closer to me, let alone have romance or something like that with me. You should learn to appreciate that. You should know that I'm not a stick. So once I touch you, definitely I'm going to penetrate. Just control yourself. If you really want that thing, I think it's better you come and see my parents and perform the necessary rites. Come and see your parents. Yeah. These are the reasons I say you don't love me. Let's go. I want to see your friend down there. Where? Down there. Oh, no. This girl no get am o. The way this girl dey pick cable. See, I have strong, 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 strong feelings for her. Come on for there, tender fire you. You stammer boy. Come on boy, you too get feelings. Come on for there. Where you go hear this thing for waste time to dey get feelings? See. You men no get feelings o. Go that line. Stam free. Make I do what? Stam free. See. See, we. Make I turn free. Me too, we get feelings. You get feelings? Why? Am I not a human being? Abeg, go far. Get me. See, girls dey around. Eh? Girls dey around. So you for find new girl o. But this girl dey, abeg, dey alright. Na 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 ya na. At least for help me. Make I help you get this girl. No, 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 this thing I go sort you. You go sort me. You sure? Make you no worry. Me, I be joy, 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 papa, papa. Make you no worry. Make you no worry. I go help you. So say, me, I go fit help you sef. But just that the way this girl dey die give cables, you know, that be the problem. I get money. These ices in my watch, so I freeze my time. And I fear no man, 'cause Goldie get my back. Every time I win and all time I ain't gonna slack. You can't even pull me down, 'cause I'm just other star in the sky. Keeping it so fly, all things live and die. Feel like I can't make it, I'm not real, I'm faking. They just getting on my Shower. Also, like, I fit see you just for some few minutes, I beg you. If you get some business issue, I want to discuss with you. I beg you. If only they know why, when I make it, I will start acting otherwise. And they talk say I don't fit, so make them call me. Me not care if you bad. Boss. I call you back big day. What happened? Where you got that girl from? Is that your problem? Oh, I wan talk something with you. That's what I dey talk. I dey ask you, see this girl, where you bring her from? She my woman. She your woman? Eh? But, boss, this girl go fit fraud you. Me, I know this girl. No, e no be true. Boss, you check something. Majesty, no be true. Boss, check something. I come, you see, I come now. You see the way the eye wey dey get the thing wash. You wey dey feel am. Me, I no dey feel am. As I dey watch am like that, I no dey watch am like that. You know how for where, Majesty? Boss, I be area guy. You know, you know say you no dey comot. Me, we are the roam around, so I know what dey go on for the down wey you no know. This one dey, no be true. Ah, boss, me, I dey love you. Like, I dey love you like my bros. That's why I told you. You sure? I no dey get. But make people talk say I no want you because I know what I dey talk about. Me, I no go lie. If I no know am, I go come. Me, this guy no go fit date am. Come here, she no man time. The reason why I come is say, make you talk to them, make you talk to them. They say I come and watch am. You know, you say, she see me no way, she panic. Amosasli. Watwe ama me akyerɛ ne me ame ne kɔ. Wɔmfa n'akoma nkɔmmɔ bi ankɔdi ho agorɔ. Sɛ anhwɛ a wanhwɛ a na obi abɔ ne sotorɔ ne yɛbɛha ne ne nso sɛ wɔbɛgye soboɔ. Ha! Na you why? Why you dey call my name like that? I dey come visit you. Please, tell me the truth. Ah, why? Just tell me the truth. Why you can't hear they shall shout my name like that this afternoon? Why, you do your menses inside or what? Abeg, what kind of stupid question is that? I dey busy something, you dey busy something. answering my message. Sean, what? I just came here to ask you a question. Please be sincere and tell me the truth. Well, I beg me, I'm in hurry. Talk, you can. Were you the one who gave my number out to that Majesty guy? Majesty. Ah, you dey shock pants o. Why you carry your number give Majesty? Ah. Why that Majesty guy? Why you no know am? No know the way he dey behave for this area. Yes, why? Chinedu. I don't know. Wetin dey worry you? Ah, all the everything, Chinedu, everything, Chinedu. What are you? Why? I just wanted to know if you were the one who gave my number to him or not. No, I'll show you if I'm the one. I work with you. I swear, if I get to find out you were the one who gave my number to that guy, you see the other side. You no go do nothing. If you try say you go beat me to me, I go arrest you. I swear, I go arrest you. Make I tell you, my father's friend be policeman. If you joke me, I go arrest you. I swear, if you like try me next time. What the bad guys dem say? So you're not coming? What dem say? Abeg, abeg, you're not coming. You left me here like 30 minutes and We're talking about some business. So. Why are you mad? You're asking me if I'm mad. You know, we're talking about business. Everyday business. This thing, what business? You just asked me money right now for shopping. So how will I get the money for you? This is not the same business that I'm doing. Hmm? What did he tell you? Yeah, darling. Hmm? Okay. Sure. We're talking about some business. Welcome, this be that BlackBerry phone. It comes in sizes, types with tones. Depending on your favorite color, you feel customized to. By me personally, I dey use curve too. Red and neon, and all that be my time changes. Just dey bring something up. What be that? No, why you dey call my woman? Who talk you to? Eh? Who talk you to? You reach who talk you to? You know my woman that. Why you dey call am? You cry, what be your problem? You, what be your problem? How you man know say I take, See now she talk me say you dey bebel am. Why? Why for do that thing? Oh, see, I no like that thing. Make I talk you something. You dey rush. Make I, you dey rush. For calm down. The girl make I talk, the girl no dey like you. You are sick. I no go lie. If the girl like you, about now, can you break am? You wan get where you dey date, where you dey go front and back plus, and you also what, you concern if your woman, if your woman. I don't like that thing. Make I talk you one thing. Me today, now no wan talk that matter, but make I talk it to you say, today, if you like, make it bet. This one no be today, make it bet today. That girl, me I go break am. Majesty. I say, e no be gidigidi. If you like. I no go talk anything. See, if I hear say the girl talk, say you call am again, what I go take do you there? What That one, e be like ladies wey dey talk like that. You know what? I beg you, you make it bet, keke. This one no be gidigidi. This thing there, you no fit beat me sef, but make it calm down, make it talk this matter. See, but I dey talk you, I dey talk you. Calm down, make it. You're warning that. I say you make I talk you the truth. Me if I get, I go carry you, you go talk. This one, you no go fit. You are no go talk anything, but you make I hear say she complain. You go see. You, so all this thing you can't do. I see you go, you go, I go do this one. Homeboy, Charlie, what be your pain? Ah, what I do, Ozuno? The thing they take, they do people for the hood, inside they take you, you go sweet you. Awa. This area, me, I be innocent boy o. You be innocent. Yes, everybody dey spoil my name like that. I no be bad boy o. But you get Jesus Christ for your heart inside. So I beg, people attack yesterday, you go vanish. Attach am. If you like touch am again. Abi you take touch your lips. Like, wey you dey fear. I know say you dey fear. Like, you dey here, you go vanish like that. See am. Trust me. This thing be more of I fit touch am. You see me now, no one touch am. You no dey fear. You make me put that one aside. See, why you dey spread the day in news for the whole inside like that? Dey dey. I say what I do. I hear say you say e bet plus Majesty. Ah. You this same person say go catch am plus some taxi driver be. Yes. Alongside you go spoil result movement plus am. Wake up, why then, if the day wey you can't talk you this thing. You know, you know, if they, they, if he come out, talk to me, I get that leak, I get the evidence. Yes, trust me. I did there, I did there. I did there where Alhaji dey fuck am for the mosque inside. I wan see some your bag dey here. Make you no tell me say the tablet dey house. I know say e dey inside. E dey low battery. E dey low battery, like I go show you something. You no dey talk to Tina, do I talk to tomorrow? You dey spoil the girl name. She be woman. No, but make you comot for there. Me myself, they dey say now you wan fuck me. They, yes, now you wan rape me. Be the day wey now I wan break my virginity sef. You be virgin? Yes. Wey I no give am chance. Then I tell you, you be virgin. Yes o. You be virgin. Baby. Hot again. Yeah. Your room is too hot. I'm in the mood, though. What you want of me? Warm. You. What's wrong with you? Hmm? Come on. See, but seriously, I believe in true love, okay? Mm-hmm. I know if someone truly loves you, and they'll respect your decision. Exactly. Okay, yeah. Are you listening to me? Oh, yeah. Oh, why not? Yeah, so if you truly love me, respect my decision. Like, anytime I'm ready to have whatever I want to do with you, you will respect it. Okay, yeah. I believe this relationship is going to go far if you do understand me. It will go far till 2091. Yeah. So what's up, make I change my dress. What? Oh, what is wrong with you? Go out. Come on. Let's go out, eh? Oh, out what again? I'm bored. I'm bored. What about you? So you keep laughing. Yes, I do. Believe me when I say I do. No, the kind of feeling I get whenever I'm around you is different. Oh, that's my baby. I don't wear no panties. Ah, dem dey shock me o. I be beg you. So the lies wey dey talk say your woman dey Facebook dem thing, so wey dey fuck men dem thing, so e be lie. Ah, that day, that is not time. You know say I did know you can't spoil your credibility for my front. If you face do sex way more than you dey do, we no dey do physical one. You dey masturbate give am. Yes. Dem dey lie. Dem dey lie. Wait, wait, wait. So you dey jay your dick for camera in front dey poo poo give am? Yes, sometimes na so we dey do. Hey, Chinedu. But I say I go insert my dick, I never do that one. Do dem take crack the screen. Like, we see what they go do you. Ah. But Charlie, see, this thing be simple matter, they can't talk. Strong dey do that thing give the woman. Like, you know, e no good. Me, I no spoil no more, but me, I sure say me, you can't propose me, I give am man. Now people dey talk about that. The boys dey laugh am. Oh. I beg you for advise am. Advise am. As he come this town first, you know, he get like 20 kiddies. Yes. I don't know about kiddie matter. Why they talk you say strong that line? If I tell you what they dey do me for him bedroom, they dey call me say make I come take chow for him house. As I come now, I tie him my hand. Wey he carry me go him bedroom inside. Wey he comot my boxer short. Wey he left that my pants. They dey carry, they dey wan fuck me serious. How e happen say e tie your hand? Like, you close your eye. E be true thing o. You close your eye wey e tie the hand. Wey the drink wey e carry give me na poison dey inside. Hey! Yes. So it's not very better when they tie your hand. Yes. So, by the grace of God. If you go to the go tie your hand. No, they do. It's by the grace of God o, wey I no break this my virginity. Come for the, come for the, e dey lie. Me, I no say e dey lie. Everything will be fine, okay? Oh, sure, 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 sure. Stick with me and one day, one day, we tell our story. What is wrong with you? Oh, I'm in the mood, la. What mood? Oh. What? Hey, I ain't gon' front and say I look good, but damn, boy, I look better than you. I'm not making it complicated. And my swag so big with your sidekick too. I know pretty girls want a guy like me. Scoot up with a who can get it down like me. Who's gonna fight for your love? 'Cause I know tight chick we get to bed. I can make you come about three. What do you mean? Pretty girls want a guy like me. I think I started. What? You, why did that? Oh, wait, come on. Oh. Hello. Where is the condom? Oh. Condom. Let me bring it out. Oh, so you're already prepared. The fucking fame or the name either. Man is still the same. Like Peter Parker will climb to the top. That's why I came.